O niguo maundu maikarite barabara nene ya Thika Super Highway mwena wa Kahawa Sukari stretch ya kuma ha Kahawa Sukari nginya guo hari guo Kenyatta University main gate haria barabara ya Service Road ndirakigereka gwa kahinda gaka haria kwina muyuro wa mai kurumira mbura nene ira iraurire hwai waira na tori urakiona andu marugamite guku guo barabara ndiragereka na ngari ikwamite na jamu kuria iguru na tori urakiona ama ni mai mayurite guku barabara yothe ni thike na ndingigereka na hena ngari ihatite hari guo mbere ta uria gukorwo ngiguzumira wone na maya mai mayurite gutira na mai kabere kaua mai mokite kurumira mbura nene ire yurite na hari uguo rona ni hari kirima kinene muno kiria mai mahecukaga no makira ni utoria makirite thaici magakiyura barabara yothe ni gukorwo ngithi mwena uria ungi nigetha ngikuonie ngari uria ciragithie kuma cigithi Thika kana cigithi mwena ucio wa guthie Thika haha ari Kahawa Sukari guthii guo nginya Kahawa Sukari guthii guo nginya KU hatiragereka gwa kahinda gaka na nigukorwo ngithi mwena ucio ungi niguo ngikuonie uria athii kana thabari cia ngari irakihota gukihetuka hau imwe na hena ngari gugikorwo ngiguthi gukuonia haria mbere uria ihatite ngari nini ya mundu kiumbe iria irageria kuhaturwo mai-ini na kurutwo hau ni ngari iria iharia mbere ya rendi na ta reke twambate kuria iguru nigetha tukione uria maundu maikarite mwena ucio ungi mwena uria ungi wa iguru nigetha tukione uria maundu maikarite tugitanya kindu thutha wa mathaa matatu manoguo mai mane magukorwo mathirite na gukorwo gutari mai na ikuonia mwena uria maragithie mwena uria ungi wa Kahawa Sukari kinyitanire nani ino ni tunnel ya Kahawa Sukari haria ngari cirakingirira niguo igakihota gugicoka mwena ucio gigithii Githurai nigetha igicoke mwena wa Kahawa Sukari kigera kuria iguru ingi ikihũthĩra wrong side niguo ikihote guthie na mbere na rugendo rwao reke twambate kuria iguru niguo ngikuonie uria maundu maikarite hari Kahawa Sukari guthii uguo nginya KU haria kuyurite mai na riri tiria mbere ona mbura ira iraurite na hau kabere thiku cigana ona hetuku ni kurari na muyiro toyo noyo ni wa kiranjano kireke ngikuhetukia na kuiguru nigetha tukione uria maundu maikarite tugitanya ni gukwagirira na mbura ni gukorwo ikinyihanyiha na ni ndoka mwena uyu ungi wa iguru wa bara ya Super Highway ya Thika Road haha ari Kahawa Sukari guthie KU neno ni Service Road toria gukumenyithitie ni gukuonia uria maundu matari mwena uyu wa rugongo ngari ikigeria kuhuthira mwena umwe wa barabara toria urakiona marori macio makihetuka neno ni Service Road ya Thika Road Kahawa Sukari guthie KU kuyuire mai ona ngirora nginya kuria cukuru thiini ona kuo kuyuire mai no ngirora hari uguo kumenyithitie ni hari karui na kilima ya gutwara mai na kuu karui ke Arboretum ya Kenyatta University gakihetukaniria na kuu barracks ya thigari Kahawa Sukari kana Kahawa Wendani na uguo niguo bara ihana iyurite mai mwena wa thi na gutingigereka kahinda gaka na ngari iria urakimiona haria ihatite mai-ini gwa kahinda gaka mageria ma kumigucia na breakdown magithie na mbere tugitanya ni gukorwo yakihaturwo kamuira tukiumita tukione maundu makiagirira na andu makihetuka na maume barabara-ini no kana magithie na mbere na thabari ciao na magitwarithie maundu mao o uria makumabangite neno niguo gukihana nigukorwo gikuonia uria ngari ino igukorwo ikigucio ta uria uramiona haha itobokite mai-ini biu gwiciria irahuthagira Service Road igigithie kana mbura igikiura irakimikorerera hau na ni rutarutitwo gukira hari kiuma kabere kau tondu ni gukirikite mai-ini biu no andu no maragithie na mbere kugeria uria makumihatura hau ngari ino nini ya mundu kiumbe andu makingiha muno guka kwionera na kuona uria barabara ino kana gicigo giki gia Kahawa Sukari guthie KU kiyurite mai na maundu ni marugamite na thabari igakirugama kana ikahotoma mwena ucio wa Kenyatta haria barabara imwe kana mwena umwe wa barabara no gurakihuthika ni ngari ta uria urakiona ona ngari nini ni irahota riu gukira mai ni mahuahuite ona boda na hetukutuku ikugera hau ta uria urakimiona ni weyo ikihetuka hau na gukikionania mwena umwe wa bara ni wakihota kuhuthika no indi ni gukiri na jamu nene mwena ucio ungi na mwena ucio ungi wa ukiuma Thika ugithi Nairobi we smooth muno na ni uragithi wega ngari itikwamite na hanini no muyuro uyu ukite kurumira mbura nene iria iraurire hwai waira mbura nene muno iria guthiite na mbere kugia na munangiko munene wa mai na hathara nene icigo nyingi cia bururi haha ari mwena wa KU
hari uguo kahawa sukari stretch ya kuma kahawa sukari guthi uguo ginya Kenyatta University main gate kuma hau kukungi ni kwega koguo ha no hena gathina haria thiini wa kahinda ga kindu mathaa meri matatu uguo mai maya mothe ni magukorwo mahua mothe no ngiuka kahinda kau ndukumakora kuona mothe ni magukorwo maciikirire na thi na gukira mwena ucio ngi wa bara mamwe magithi mwena ucio wa Barracks KU na ni gukorwo gikonia mwena ucio ngi wa barabara ya Thika Road mwena wa kahawa sukari kuria mai maragithie na gugitherera na gutema njira magithie kundu kungi niguo kuhana ngari ino aya me haha ni kugiria marageria uria makumiruta haha tori urakiona breakdown ino hena igiri ya mbere ni ire kugeragia kumiruta kiroko kia umuthi no indi ya coekerera mai-ini na ya kwama ni undu wa mai na ya gitia backup haria riu mageria makumiruta nimo marathie na mbere tugitanya ni gukorwo ya kiuma na ndereba akigwatire ngari yake rita ringi ariguo guikaire mwena wa Thika Road gicigo gia kahawa sukari to Kenyatta University main gate na andu ni makirugamite haha uguo makirorera hamwe makigeria kuria guteithia kuria kurabatarikana uteithio na ino mageria maria meho thaa ici ni kugeria kuruta ngari ino mai-ini niguo ndigagithukange makiria na ona ngari cia matatu na mbathi no irakihituka ngari nini nduthi ona tuktuka barabara iyo mwena umwe tu ukiona ta uria urakiona ngari ni irakihituka o kahora na andu no maragithi na mbere makiingihaga na mo mai magagithie makinyihanyihaga na mai maya matirari ho thiku cigana na hetuku ni kurarite na mai maya magakihera mothe maria magikirokire gukionekana kiroko kia umuthi kurumira mbura nene iria yurite utuku wa ira macio ni mageria makuruta ngari iyo ikiume mai-ini. Unfortunately mukwa ni wagituika ni gukinywa mai no ni turatanya ngari iyo ni gukore kiuma kana hihi getere mai magithire kahinda ga mathaa meri mai magithire na gikorwo ikigucio ni breakdown gikorwo ikihera handu hau andu makirugama miena na miena kwirorera mai maya tugitanya gutikugia na hathara yothe kana ugwati kuri andu aria makiri haha na uguo niguo gwitari andu magicuhirira ngari niguo makihituke niguo kuhana mwena wa kahawa sukari guthie KU na ni kurugamite maundu maingi ni marugamite muno kuona service road ndingihuthika aria maragithie thukuru wa KU magagikorwo makihuthira kana magitembea gukiuma kahawa wendani ona Githurai nginya kahawa guthie uguo nginya KU thukuru mugerera mwena ucio ngi wa kahawa sukari andu magithie na mbere kugumirwo ni mai na mamuyuro na munangiko munene wa mai maria maragitherera na kuhitukaniria barabara ino inene ya Thika Super Highway na niguo gikorwo gigutwara mwena ucio ngi wa barabara niguo tukione kuria mai maragithie na uria gukihana gigutigira gicigo giki gia video ino haha wionere kamuira tukinyete mwena ucio ngi wa barabara tukione uria guikaire ngari ino niguo iragucio na gutindikwo inde gutikire na ndereba thiini wa kwigata ngari iyo niguo ndigakiringe mukira wa barabara haria ni hariku muno haubitwo na mai maria marakingira na ku thiini wa irima riria yathondekirwo bara igithondekwo marima ma drainage magitwara magute mai noguo niguo gugikaire niguo kuhana andu makirorera na makiona hathara iria yukite na mai maya kana maundu maria marugamitio kurumira muyuro uyu wa mai maya ma mbura nene iria iragithie na mbere kura icigo nyingi cia bururi na reke tuthie mwena ucio ngi wa bara niguo tukione uria guikaire niguo wikiraga video kanini ya gukonia uria mai maragitherera mwena ucio ngi magitema njira na guthie githaka-ini kana kuria kungi magikorwo magigithie na ku drainage barabara ino ya Thika Road. Uchunge maji huko mwingi.
pembeni. Hiyo gari deadly. Amezoea maji huko. Inapita hata hapa kwa hivi. Hata yeye amezoea maji kwa. Wewe gari roji inaenda wapi kama tena? Nakwambia hii ni pressure, hii gari inawekwa chini na maji. Pita kwanza katikati. Hii gari ikifika Garissa iendaje hiyo venye unaona ikienda hapa. Hiyo shida hii gari hakuna mtu anaikondoza. Steady. Sasa pande ile kama imeongeza hiyo pesa. yeye kupa kule ndio angefunga mbele. Alafu mtu akae kama anaenda. Haoni janja amepitisha. Mama ndio. Mama ndio sema. Gari na mimi sio mimi hii sasa. Watu wanao kwenda ile kamba ngumu, wanakuja na kamba ngumu. Nataka wawe na mshipi. Ile kamba ngumu. Kama mshipi. Hata ile kamba ngumu ile kuanga around ile yakuta nini kwa. Hii wanaleta ya kufunga ng'ombe hapa. Niwaambie kama itakatika. Ndio katika kama imefuruta lori yao. Hii ni ya dhati kamba wanaleta. Kama wewe kufuruta lori yao ikiwa bora hata kufanya. Ile kamba ngumu. Lakini hiyo lori ilikuwa huko. Lori ilikuwa hapa kwa maji. Ilikuwa inavuta hii. Lori ilikuwa mbele Kwa hapa. Na ile iliingia ndani kwa maji. Hata unajua ameingia ndani. Kama ni refu anapokuwa anakuambia hadi kama nimefuta ile lori. Acha ndani mtoto bwana. Sasa utajua mimi najua kati ya lori ile lori gani Ile roli. na mbona unaniambia hii kamba imefuta ile lori na hiyo gari hadi Kwa ile roli ilikuwa imekwama. Kwa ile roli ilikuwa imekwama hapa. Kutwa tu na hii kamba. Hiyo kamba. Kutwa tu na hii kamba. Wameiweka wiki. Wiki imetoka. Ile picha kunywa maji. unajua hiyo lori hata ilikuwa hapa ikashindwa kuitolea hapa ikazunguka ikaingia ndani hadi hapa. Ilikuwa na kamba imetoka hapa hadi pale. Ikafungilia hii nayo ikazimia hapo. Sasa ile wakaita ile ikakuja. Hii hata maji ilikuwa mingi si kama sasa hivi. So alisema ati imekunywa maji kazima. Ile lori wakaitisha backup ya hii. Imetolewa na hiyo kamba hiyo. Inaenda nao elimu ndani na kitu pembeni inapitia unaenda uka na muda ni ya jio hizi mingi za pesa ndio za mambo na mwena uyu ungi ni mwena wa kahawa Sukari kuria gukire na manyumba hau uri rakiona na wako uragithie na mbere ndio uyu agwikorwo akirwo atia kana hihi ni agiakite riparian land kana gicigo kiria kirahetukira mai no niguo mai maragithie mwena ucio ungi magitherera na gutwikaniria thi na ku make sure barabara nene ni yagithira mai na yatuika ya kuhuthika na wagiririku.